Seadh, Dodge, bidh i grianach cuid mhath dhe na làithean-saora. Ò, feumaidh mi falbh. Tìoraidh, tìoraidh. Ò, duilich mu dheidhinn sin. Bha Dodge gam fhònadh airson faighinn a-mach cò ris a bhios an t-sìde coltach thairis air na làithean-saora. A bheil thusa airson sin fhaighinn a-mach cuideachd? Ò, glè mhath. Seo ma-thà geàrr-chunntas air sìde nan làithean-saora, còmhla riumsa, Brìde. Uill, tòisich i caran sgòthach, ach chan fhada gus an nochd a' ghrian. Ach bi faiceallach ge-tà, oir bidh corra fhras uisge ann. Feuch gum bi seacaid aotrom agad ri làimh. Nuair a dh'fhalbhas an t-uisge, tillidh a' ghrian agus bidh i blàth an còrr dhe na làithean-saora. Woohoo! Deagh thìde airson a dhol sìos chun na tràghad, airson a bhith a' cluich a-muigh agus airson reòiteag. Ò, feuch gum bi spòrs agad thairis air na làithean-saora.